Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Салам-маршалла ду шуьга, махкахой. Цхьа хаттар хир ду сан, хӀара хаттар могӀа дӀабешарца хир ду сан цхьана нахе. ТӀаккха уьш муьлш бу хьуна аьлчи, 100% хаьа вайна, Ӏилма царна ца девзий, цара и ца Ӏамийний, Ӏамийнехьара, цара нахана тӀехь доцург дуьйцур дацара. ТӀаккха иштта тавхьид хӀунда ца дуьйцу аша, тавхьид даржа де шайн, тавхьид дӀанисде, юха дине маца гӀо хьо бохуш. ТӀаккха цхьа мисканаш бу пекъарш, Дала дарба дойла царна, Дала шен динехь нисбойла уьш массо а. Вайн тавхьид Ӏамо гӀерташ болчаьрга боху вай. Тавхьид Ӏелам наха шариӀатехь цуьнан дош долу маьӀна деш яздина болу жайнара, тӀаккха могӀанаш ас дӀабоьшур бу. ТӀаккха ас хӀокху ролик кӀелахь, аша хаза нохчийн маттахь, говза кхунна яздай маьӀна вахьдилла, ткъа интернет чу ма хьежа, тӀаккха иштта ас сан жайна хьа а эций. Хаза жайнийн могӀарша вахьдеша, цхьаьнгге хетта а ма хетта, хӀунда аьлча аша хоьттуш хилча, тӀаккха шуна хӀума хууш ца хуьлу, аша деш хила дош долу къамел, аша яздеш дош долу хӀуманаш, шу цхьа баккхийра Ӏилман хӀорданаш болуш санна къамел хуьлу аша деш дерриг а, шайх Гуглига а ма хатта, тӀаккха дешна бу бохуш болчу нахе а ма хатта, хӀара могӀанаш ас дӀа ма бешнехьа, хаза сразу говза нохчийн маттахь, тӀаккха маьӀна язде аша. Ӏелам наха хӀун боху суннат оланах болуш болчу тавхьид маьӀна деш? التوحيد, тавхьид, هو иза, إفراد المعبود بالعبادة مع اعتقاد وحدته والتصديق بها ذاتا وصفات وأفعالا، فليس هناك ذات تشبه ذاته تعالى، ولا تقبل ذاته الانقسام لا فعلا ولا وهما ولا فرضا مطابقا للواقع، ولا تشبه صفاته الصفات، ولا تعدد فيها من جنس واحد بأن يكون له تعالى قدرتان مثلا، ولا يدخل أفعاله الاشتراك، إذ لا فعل لغيره سبحانه خلقا، وإن نسب إلى غيره كسبا. ХӀара кӀорге маьӀна долуш тавхьидан дешнаш ду, хӀара вай махкахь тӀаккха дӀахьоьхуш ду, лично вай Делан къинхетамца, цкъа хьеха а хьехна цхьана хьуьжарехь дуккха шераш хьалха, Аргунехь маьждигехь, хӀара жайна хьоьхуш, чекхдолуш ду. Диъ мазхӀабехь болуш болчу Ӏелам наха хьабаьхкина болу суннат оланах болчара къобалдеш жайна ду, ас кхунна цӀе юьйцур яц, делахь ас цаьрга маьӀна дар дехар ду-кх вай хӀокху къамелан. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.